Vamos a necesitar goma, colorantes. En este caso yo voy a combinar y activador. El activador es agua pura con detergente. Comencemos. Vamos procediendo echando la goma. En este caso vamos a echar poca cantidad porque esta goma es del colegio y queremos que nos sobre para nuestro colegio. Olvidamos de decir que necesitamos algo para rellenar. Vamos a mezclar dos colores, uno que es rosita y uno que es rojo. Y vamos a ir incorporando los dos. Ya estamos el color y vamos a hacer el activador. Vamos a remover. Luego vamos a remover los excesos de agua. Ahorita vengo. Sí, les ha quedado así. Entonces, si les ha quedado muy espeso y